Horas ma hubanta haganupan, paima ijalo hita hata ni Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, na totap mambere kesehatan hubannami, janah mambere kesempatan hubannami Tuhan, bani panorang on, boi tongon hanami manjalohon tanda partonduyon na humbamu, marhiteihon ni hatamu. Ibagas Kristus Jesus, hanami ijon sirsir manangar manjalo hatamu in. Amen. Hita haganupan, hata ni Tuhanta atap pe tanda partonduyon na das banta bani panorang on, ibuat humbani Jesaya 64 ayat 6, sonon ma nini hata ni Tuhanta. Gabe doskon halak na mabutak do hanami ganup, anjaha hapintorannami ganup songon hiou gok bani na mabutak. Melus do hanami haganup songon bulung-bulung, anjaha iluahon hajahatonnami do hanami songon pambahen ni logou. Amen. Sonai ma das ni hata ni Tuhanta, horas ma hubanta haganupan. Ya, hita haganupan, bapa inang na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo ididah hita sebuah pensil tene. Ketika pensil on ibahen hita untuk menuliskan satu hal, atap pe menggambarkan sebuah gambaran, tapi ketika hita na menuliskan suatu hal atap pe menggambar sebuah gambaran ai nongkan ai, adong na salah na igambarhon atap pe ituliskon hita, ada sebuah penghapus yang bisa menghapus kesalahan gambaran atap pe tulisan ai nongkan ai tene. Doskon sonai ma goluhta on, bahwasani Tuhan Naibata marhitei Tuhan Jesus Kristus yang bersedia menghapus semua kesalahan-kesalahan na igambarhon, bahkan na ibahen hita ibagas pardalanan ni pargoluhanta tene. Jadi ketika kita mangkorjahon dosa, ketika kita mangkorjahon kesalahan, kita ingat, sonaha Jesus Kristus na mate i kayu parsilang, na laho menghapuskan kesalahanta ai, na laho paluahkon hita humbani parjabolonon ni dosa. Doskon sonai ma homa goluh ni bangsa Israel bani teks ni ambilanta bani panorang on. Ija tangkas torang ididah hita bani Jesaya on, ihatahon tene, bangsa Israel halani sering tumang mambahen Tuhan Naibata kecewa, sehingga halani pambahenan ni sidea na sering mambahen Tuhan Naibata ai kecewa, mereka harus mangahapkon atap pe mandalankon uhum na humbani Tuhan Naibata, salah satuni ai ma na maningon mandalankon parjabolonon atap pe na ibuang sidea hu pembuangan Babel tene. Jadi hita haganupan, hassi pe sidea itu harus mandalankon uhum na humbani Tuhan Naibata, marhiteihon ni na ibuang sidea hu habuangan Babel, tapi Tuhan Naibata selalu bersedia untuk menjadi sebuah penghapus tene, menghapuskan kesalahan ni bangsa Israel, sehingga bangsa Israel manjalohon na nigoran ai ma haluahon humbani parjabolon ni Babel. Tangkas torang ididah hita bani bindu 64 on ai ma Paskah pembuangan ataupun yang disebut sebagai Trito Jesaya, ketika bangsa Israel domma kaluar humbani habuangan Babel ai. Tapi ketika Tuhan Naibata paluahkon sidea hubani habuangan Babel, dan ketika sidea das hu huta ni sidea, ibagas pikiran ni sidea domma salosei haganupan halojaon ni sidea atap pe penderitaan ni sidea. Tapi ketika das hu huta ni sidea, mereka harus menerima bahwasanya adong do use hasusahan na maningon iterima sidea bani goluh ni sidea. In ma marhiteihon ni na ididah sidea keadaan ni huta ni sidea yang sudah hancur, yang kosong, tidak ada penghuni, dan ija rumah panumbahan ni sidea hancur. Jadi on ma na gabe bahan pemikiran ni sidea ibagas na melanjutkon pargoluhan ni sidea salpu sidea kaluar humbani habuangan Babel ai nongkan ai. Tapi ketika mangidah situasi ai, mereka disadarkan tene. Bangsa Israel sadar, songon na isobut nongkan ai bani ayat 6 on, ihatahon gabe doskon halak na mabutak do hanami ganup, anjaha pintorannami ganup songon hiou gok bani na mabutak. Mereka sadar bahwasani goluh ni sidea itu adalah goluh ibagas habutakon. Mereka sadar bahwasani anggo ibasa hita bani ayat 5b ai ihatahon, mereka itu mangahapkon uhum na humbani Tuhan Naibata karena kesalahan ni sidea sendiri. Karena Tuhan Naibata na manggila hubani sidea, anggo ibasa hita bani ayat 5b ai tene. Artini marhiteihon ni kejadian-kejadian na ialami sidea, mereka menyadari bahwasanya itu terjadi karena kesalahan ni sidea na mambahen Tuhan Naibata kecewa. Bahkan nongkan ai iibaratkon ni sidea bahwasanya goluh ni sidea ai ibaratkon ni songon hiou na mabutak. Anggo bani bahasa Indonesia ni ai ma ihatahon kain kotor. Anggo bani bahasa Heberni isobut ma ai beged et or. Artinya kain yang bernoda, kain kotor. Katakan saja kain lap na kotor tene. Anggo keadaanta kotor ataupun kita siap makan, somal do ai anggo ita mangan i rumah makan, adong do ipersiapkon tisu ataupun kain lap tene untuk melap tanganta on setelah kita bercuci tangan. Tapi ketika hita siap makan, siap cuci tangan hita, na laho icuci hita tanganta, tapi pitah kain lap na kotor dasana adong i mejanta, maka kita tidak akan mau menggunakan kain lap na kotor on untuk melap tangan kita ini. Artinya kain kotor ini adalah kain yang tidak ada gunanya tene. Kain yang tidak ada gunanya. Jadi mereka ibaratkan hidup ni mereka seperti kain kotor, yaitu tidak ada gunanya. Memang tongon, Bapa Inang hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tanpa Tuhan Naibata, kita ini tidak berguna. Kita ini adalah tinompa na kotor tumang. Tapi karena Tuhan Naibata marhitei Jesus Kristus yang sudah bersedia menjadi penghapus untuk menghapus kekotoran-kekotoranta ai, humbani haganupan dosa-dosanta ai, maka kita bisa menjadi putih, bisa menjadi bersih. Sonai, melus do hanami haganup songon bulung-bulung. Iya, benar. Tanpa Tuhan Naibata, kita ini melus tene. Tanpa manangar hata ni Tuhan Naibata, haporsayaonta melus. Ihatahon bani Roma 10 ayat 17. Iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Tanpa Tuhan Naibata, semangat kita melus, haporsayaonta melus, goluhta melus tene. Makani, ase ulang melus haporsayaonta pakon semangatta, mari tetap hidup di dalam firman Tuhan tene. Mari tetap undang Tuhan Naibata na laho membersihkon hita humbani kekotoranta ai. Untuk ai, Bapa Inang hita haganupan, mari hidup di dalam kebersihan, mari hidup ibagas hapintoron, ulang songon na ihatahon tene bani ayat 6 ai nongkan ai. Bahkan hapintoron ni bangsa Israel pe songon hiou na mabutak. Karena apa? Nini bani Jesaya 58, bahwasani Tuhan Naibata mangkatahon, "Aku benci dengan peribadahanmu." Mase ihatahon Tuhan Naibata benci dengan peribadahan bangsa Israel? Karena mereka beribadah kepada Tuhan, mereka menggalangkon galangan situtungon hubani Tuhan, tapi di balik itu mereka membuat Tuhan Naibata kecewa, marhiteihon ni na mangodoh-odoh halak na lemah, bahkan marnaibata-naibata na legan. Untuk itu, Bapa Inang hita haganupan, mari biarlah Tuhan Naibata menerima haganupan peribadanonta on tene. Ulang sompat Tuhan mangkatahon, "Aku benci dengan peribadahanmu." Tapi sesuai ma namin peribadahanta pakon horja na ibahen hita ibagas goluhta. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma hubamu ale Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, na domma paondoskon hatamu hubannami bani panorang on. Iajari Ham hanami ale Tuhan, marhiteihon ni tada partonduyon na ijalo hanami bani panorang on, ase hanami semakin sadar tongon Bapa, bahwasanya tanpa Tuhan ini kami bukanlah apa-apa. Kami ibaratkon seperti kain kotor yang tidak ada gunanya. Tapi tongon Bapa, sonaha pe kain kotor ai, anggo boi ipaborsihkon kain kotor ai, maka dia bisa berguna. Sonai ma homa hidup nami on tongon Tuhan. Kami bisa berguna, kami bisa berharga di mata Tuhan, ketika kami mampu pasirsirhon diri nami, memberikan diri nami, na laho paborsihkon haganupan noda-noda, bahkan kekotoran-kekotoran na adong ibagas goluh nami on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo, janah totap marondos hu Bamu. Amen.